Pensé que mi secreto era una tumba sellada. Un peso que cargaba solo en las noches de insomnio en Salamanca. Hasta que la mano de Rafael se deslizó bajo la manta y el mundo se rompió en silencio. No lo detuve. No porque quisiera, sino porque el deseo era un veneno que ya me había corroído el alma. Y en ese instante, su toque fue la puñalada final que me hizo sangrar verdades que nunca debí ocultar. Aquella noche, en nuestra habitación compartida de la residencia universitaria, crucé la línea que separa la supervivencia del suicidio emocional. Y desde entonces, cada amanecer ha sido una ejecución lenta de lo que fui. Me llamo Miguel. Tengo 23 años y estudio historia en la Universidad de Salamanca. Esa ciudad de piedra dorada donde los fantasmas de los conquistadores parecen susurrar secretos en las plazas empedradas. Vivo en una pensión cutre cerca de la Plaza Mayor. Un caserón del siglo XVII reconvertido en hormiguero de estudiantes. Con techos altos que gotean humedad y paredes que absorben los gemidos de las parejas improvisadas. Mi familia. Allá en un pueblo olvidado de Castilla y León. Cree que soy el hijo perfecto, el que se graduó con honores en el instituto. El que no fuma ni bebe. El que va a misa los domingos cuando vuelve a casa. Pero ellos no saben que cada oración que rezo es un grito ahogado contra el Dios que me maldijo con este cuerpo que arde por otros hombres. Mi padre. Un ganadero endurecido por el sol y la sequía. Me enseñó a callar el dolor como se calla a un perro rabioso. Mi madre. Con sus manos agrietadas de tanto fregar platos ajenos. Me repitió que el amor verdadero es sacrificio. No placer. Y yo. Imbécil de mí. Lo creí. Hasta Rafael. Rafael llegó a la pensión hace un año. En pleno curso de septiembre. Con una mochila raída y una sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. Estudiaba arquitectura. Venía de Madrid. De una familia de clase media que presumía de progresismo en las cenas de Navidad pero que lo había echado de casa cuando confesó. A los 17. Que era gay. Eres una vergüenza. Le dijo su padre. Un abogado con corbata de seda y prejuicios de plomo. Rafael no habla mucho de eso, lo cuenta en fragmentos. Como quien arroja migajas a los pájaros. Mientras fuma en el balcón y mira las torres de la catedral iluminadas por la luna. Es alto. Delgado como un junco. Con pelo negro revuelto que le cae sobre los ojos verdes. Y una risa que suena a tormenta lejana. Compartimos habitación porque el casero. Un viejo tacaño llamado don Emilio. Nos emparejó por compatibilidad económica, 2 becarios solos. Sin familia cerca. Perfectos para no quejarse de las goteras. Al principio. Era solo ruido, sus ronquidos suaves. El clic de su encendedor a medianoche. El roce de sus pies descalzos contra el suelo de madera cuando se levantaba a mear. Pero pronto. Su presencia se coló en mis venas como una droga lenta. Lo veía ducharse en el baño comunal. El agua resbalando por su espalda tatuada con un dragón minimalista que él juraba era solo un capricho de borrachera. Y sentía un nudo en el estómago que no era hambre, sino hambre de algo prohibido. Nuestra rutina era un baile precario de miradas esquivas y silencios cargados. Por las mañanas. Él salía corriendo a sus clases en la escuela de arquitectura. Con el pelo aún húmedo y una camiseta ajustada que marcaba los músculos de sus hombros. Yo me quedaba en la cama. Fingiendo dormir. Mientras mi mente recreaba el olor de su jabón. Ese aroma a pino y sal que se pegaba a las sábanas. Buenos días. ¿Miguelito? Me decía siempre. Con ese diminutivo que sonaba a burla cariñosa. Y yo respondía con un gruñido.
temiendo que mi voz traicionara el temblor en mi pecho. Por las tardes. Estudiábamos en la mesa coja de la habitación. Él garabateando planos de catedrales góticas. Yo hundido en libros polvorientos sobre la Inquisición. Ironía cruel que me hacía reír amargamente a solas. Compartíamos cenas improvisadas, tortilla de patatas quemada en la cocina compartida. Vino barato de Tetrabric. Y conversaciones que rozaban lo personal sin nunca profundizar. ¿Y tú? ¿Miguel? ¿Alguna novia en el pueblo? Me preguntaba una noche. Con los ojos fijos en el fondo de su vaso. No. Nada serio. Mentí. Sintiendo el peso de mi secreto como una losa. Él asintió. Sin presionar. Pero su mirada se demoró un segundo de más. Y en ese segundo, el aire se espesó con algo que no era amistad. La tensión crecía como una grieta en la pared. Invisible al principio. Pero cada día más profunda. Rafael salía los fines de semana. A bares de la Rúa Mayor donde la juventud salmantina bailaba reggaetón y bebía hasta el olvido. Regresaba tarde. Oliendo a sudor y cerveza. Y se desplomaba en su cama individual. A 2 metros de la mía. Yo fingía dormir. Pero escuchaba cada suspiro. Cada movimiento de las sábanas. Una vez. Lo oí masturbarse, un gemido ahogado. El roce rítmico que me dejó rígido y jadeante bajo mi propia manta. Al día siguiente. Evité sus ojos. Y él. Como si nada. Me ofreció un cigarrillo en el desayuno. Pareces tenso. Colega. ¿Pesadillas? Algo así. Respondí. Y el humo de mi pitillo se mezcló con el suyo. Un velo entre nosotros. Pero el velo se rasgaba en momentos robados. Cuando me ayudaba a colgar una estantería y su mano rozaba la mía. O cuando reíamos de un chiste tonto sobre los profesores y su rodilla presionaba la mía bajo la mesa. Eran chispas. Y yo. Cobarde. Las apagaba con excusas. Mi familia llamaba los domingos. Mi madre preguntando por esa novia que nunca mencionas. Y yo colgaba el teléfono con el corazón en un puño. Jurándome que nunca les diría la verdad. Rafael era mi espejo roto, libre en su piel. Pero herido en el alma. Y yo lo envidiaba tanto que dolía. La pensión era un microcosmos de miserias ajenas que amplificaba las mías. Don Emilio. El casero. Nos vigilaba como un halcón. Murmurando sobre maricones cuando creía que no oíamos. Y los otros inquilinos, un grupo de chicas de filología que chismorreaban en el pasillo. Un chico de ingeniería que apestaba a porro, nos miraban con esa curiosidad perezosa de quien huele escándalo. Rafael lo llevaba con gracia. Coqueteando con las chicas para despistar. Pero yo me encogía. Invisible. Deseando fundirme en las sombras de las vigas del techo. Una noche de lluvia torrencial. El techo goteó sobre mi cama. Y Rafael. Sin pensarlo. Arrastró su colchón al suelo y me invitó a compartir el suyo. No seas idiota. Miguel. No voy a comerte. Dormimos espalda con espalda. Su calor filtrándose a través de la camiseta. Y por primera vez en años. No soñé con fuego eterno. Al amanecer. Su brazo se había deslizado sobre mi cintura en sueños. Y me quedé quieto. El pulso martilleando como un tambor de guerra. No me moví. No lo desperté. Solo respiré su aliento. Y en ese silencio. Mi armadura se agrietó.
Pero la grieta se ensanchó con el tiempo. Y el dolor se volvió rutina. Rafael empezó a salir con un tipo llamado Carlos. Un estudiante de Derecho de la facultad vecina. Con acento andaluz y una risa estruendosa que retumbaba en las paredes. Lo traía a la habitación a veces. Y yo me convertía en estatua. Fingiendo leer en la esquina mientras oía sus besos. Húmedos y urgentes. Contra la puerta del baño. Es solo un rollo. Me decía Rafael después. Con esa sonrisa culpable. Pero sus ojos pedían algo que no nombraba, comprensión. Quizás. O absolución. Yo asentía. Tragándome el ácido del estómago. Y salía a caminar por las calles húmedas de Salamanca. Pasando por el huerto de Calisto y Melibea. Donde los amantes malditos se besaban en las sombras de los chopos. ¿Por qué no le decía nada? Porque el miedo era un animal que me devoraba vivo, miedo a mi familia. A la iglesia del pueblo que me bautizó. A la sociedad que tolera pero no abraza. Rafael era mi salvación y mi condena, lo quería tanto que prefería verlo con otros a perderlo del todo. Las noches se volvieron batallas. Él llegaba borracho. Se derrumbaba en mi cama por error, perdón. Miguelito. La habitación gira, y su cuerpo se amoldaba al mío como si hubiéramos sido fundidos en la misma forja. Yo no lo apartaba, en cambio. Mi mano temblaba sobre su cadera. Rozando la curva de su hueso ilíaco. Y el deseo me ahogaba como el Duero en crecida. Una vez. Bajo la manta compartida. Su erección presionó contra mi muslo. Y juro que el mundo se detuvo. Lo siento. Murmuró dormido. Pero no se movió. Y yo. Traidor a mí mismo. Dejé que el calor se filtrara. Imaginando que era mío. Al día siguiente. El silencio entre nosotros era un muro de hormigón. Estás raro últimamente. Me dijo mientras se vestía. Su espalda ancha marcada por arañazos frescos de Carlos. Estrés de exámenes. Mentí. Y salí corriendo a la biblioteca. Donde los libros antiguos me prometían olvido. El Darnos Nen se acumulaba como nieve en las cumbres de la Sierra de Francia, pesado. Inevitable. Listo para el alud. Rafael empezó a presionarme. Con sutileza al principio, ¿por qué no sales nunca? Miguel. Hay vida más allá de los libros. Yo respondía con excusas, trabajo. Familia. Cansancio, pero él no cejaba. Organizando noches de hermanos con cervezas y confidencias. En una de esas. Bajo la luz mortecina de la lámpara de lava que habíamos comprado en el mercadillo. Me contó su primera vez, un chico mayor en un baño público de Madrid. El pánico mezclado con éxtasis. Fue como romper una cadena. Dijo. Y sus ojos se clavaron en los míos. Esperando. Yo desvié la mirada. El corazón latiendo como un preso en la celda. Yo. No sé si podría. Balbuceé. Y el río. Pero había herida en esa risa. Todos podemos. Miguelito. Solo hay que quererlo. La presión de fuera no ayudaba. Mi madre llamó una tarde. Voz temblorosa al otro lado de la línea, hijo. Tu primo se casa el mes que viene. ¿Traerás a alguien? No quiero que estés solo. Colgué con lágrimas calientes en los ojos. ¿Y Rafael? Que había oído todo. Me puso una mano en el hombro. Oye. Si necesitas hablar. Pero no hablé, en cambio.
Lo besé. Fue un roce torpe. Impulsivo. Contra su mejilla barbuda. Y él se quedó inmóvil. El aire cargado de ozono. Miguel. Empezó. Pero yo ya huí al baño. Vomitando el almuerzo y el secreto a medias. Esa noche. Él no volvió a casa. Y yo pasé horas mirando el techo. Imaginando su rechazo como un veredicto de muerte. La rutina se torció en espiral descendente. Rafael empezó a evitarme. Sus salidas con Carlos se volvieron frecuentes. Y la habitación, antes refugio, se convirtió en trampa. Yo me aislaba más. Saltándome clases. Comiendo solo en la cantina de la uni. Donde los murmullos de los compañeros, ese Miguel es un bicho raro. Siempre solo, me taladraban el cráneo. Una noche. Ebrio de vino solo. Escribí una carta que nunca envié, Rafael. Te quiero desde el primer día. No como a un amigo. Como a un hombre que me quema vivo. La arrugué y la quemé en el fregadero. El humo negro subiendo como mi alma en llamas. Él regresó al amanecer. Oliendo a sexo ajeno. Y se derrumbó en su cama sin una palabra. Yo lo observé dormir. Su pecho subiendo y bajando. Y el odio, hacia mí. Hacia él, me inundó como una riada. El Vic-ACH-AM se volvió veneno crónico. Don Emilio nos echó una bronca por ruidos nocturnos. Insinuando fiestas de invertidos con una sonrisa podrida. Y Rafael lo mandó a la mierda. Pero yo me hundí más. Avergonzado por asociación. En la uni, un profesor me pilló distraído en clase y me espetó: sueñas despierto con amores imposibles. ¿Señor López? La clase rió. Y yo quise desaparecer. Rafael me consoló esa noche con un abrazo fraternal que duró demasiado. Su aliento en mi cuello un recordatorio cruel. No dejes que te rompan. Miguel. Pero ya estaba roto. Cosido con hilos de mentiras que se deshacían. La gota que colmó el vaso fue una carta de mi padre: vuelve para Navidad. Hay rumores en el pueblo sobre ti y ese compañero de Madrid. No nos deshonres. La leí en el váter. El papel temblando en mis manos sudadas. Y salí hecho un ovillo. Rafael me encontró acurrucado en la cama. Sollozando como un niño. Dime qué pasa. Suplicó. Sentándose a mi lado. Y por primera vez. Lo dejé entrar, le conté todo. El peso de la familia. El terror al rechazo. El amor que me consumía por él. Él escuchó en silencio. Su mano en la mía. Y cuando terminé, me abrazó. No estás solo. ¿Idiot? Esa noche. No hubo Carlos. No hubo salidas. Solo nosotros. Hablando hasta el alba. Y el muro entre nosotros se resquebrajó. Pero la confesión no fue liberación, fue el preludio del abismo. Días después. Carlos irrumpió en la habitación. Borracho y celoso. Gritando: ¿qué coño pasa aquí? ¿Me cambias por este muermo? Rafael lo echó a patadas. Pero el daño estaba hecho, los vecinos oyeron. Don Emilio llamó a la policía por escándalo. Y al día siguiente. El chisme corrió por la pensión como pólvora. Las chicas de filología me miraban con lástima. El chico de ingeniería susurraba maricón al pasar. Yo me convertí en fantasma. Evitando los pasillos.
Comiendo en la cama. Rafael intentaba compensar, ignóralos. Miguel. Son unos cabrones. Pero sus toques ahora eran eléctricos. Cargados de promesas no dichas. Y una noche. Bajo la manta. Su mano finalmente me alcanzó. No lo detuve. Su palma cálida sobre mi pecho. Bajando lenta. Explorando lo que yo había escondido por años. El roce fue fuego. Un incendio que devoró mis dudas. Y respondí. Mis dedos enredándose en su pelo. Nuestros cuerpos chocando en un ritmo primitivo y desesperado. Fue sexo crudo. Sin preliminares ni ternuras, mordidas en el hombro. Uñas en la espalda. Gemidos ahogados contra la almohada para no alertar a la pensión. Al terminar. Jadeantes y sudorosos. Él se apartó. Y el silencio cayó como una guillotina. Esto no cambia nada. Murmuró. Pero sus ojos decían lo contrario. Yo me quedé mirando el techo. El cuerpo aún vibrando. El alma hecha trizas. ¿Qué había hecho? Romper mi jaula. Sí. Pero también invitar al caos. El aftermath fue un limbo pegajoso. Rafael actuaba como si nada, mañanas de café compartido. Tardes de estudio en silencio. Pero el aire entre nosotros crujía con electricidad no resuelta. Yo. En cambio. Me desmoronaba por dentro. Cada mirada suya era un recordatorio de la manta arrugada. Del sabor salado de su piel en mi lengua. Y el placer se mezclaba con pánico como vino con vinagre. ¿Estás bien? Me preguntaba. Y yo asentía. Mintiendo con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Por fuera. La vida en Salamanca seguía su curso, las hojas otoñales cubriendo las aceras de la calle Zamora. Los turistas posando ante la fachada plateresca de la universidad. El tañido de las campanas marcando horas que se me escapaban como arena. Pero por dentro. Era un torbellino, ¿y si mi familia se enteraba? ¿Y si Rafael se arrepentía y me dejaba hecho pedazos? Él no se arrepentía. O eso parecía. Una semana después. En una fiesta en el barrio del oeste, una de esas noches salmantinas donde el vino tinto fluye como el Tormes y los cuerpos se pegan en la penumbra. Me arrastró a la pista de baile. Baila conmigo. Miguelito. Olvídate de todo. Su mano en mi cintura. Su cadera contra la mía al ritmo de un flamenco electrónico. Y por un momento. Fui libre, reí. Sudé. Besé su cuello sin importarme las miradas. Pero al volver a la pensión. Tambaleantes y riendo. Don Emilio nos esperaba en el portal. Brazos cruzados y cara de vinagre. Aquí no quiero vicios. Muchachos. Esto es una casa decente. Rafael le espetó, váyase a la mierda. ¿Viejo? Y subimos las escaleras de 2 en 2. Pero el veneno ya estaba inyectado. Al día siguiente. Una nota bajo la puerta, aumenten el alquiler o lárguense. No tolero sodomías. El ultimátum nos golpeó como un mazazo. Rafael maldijo. Pateó la mesa. Planeó mudarnos a un piso compartido con amigos de arquitectura. No dejaré que un fósil nos joda la vida. ¿Juró? Pero yo veía el miedo en sus ojos, el mismo que lo había echado de Madrid. El mismo que nos unía en esta danza precaria. Intentamos ignorarlo. Refugiándonos en noches robadas, sexo en el balcón al mediodía.
Con el sol salmantino calentando nuestras espaldas, amaneceres enredados. Susurrando sueños imposibles. Quiero diseñar casas para gente como nosotros. Me dijo una vez. Trazando planos en mi piel con el dedo. Lugares donde no haya que esconderse. Yo lo escuchaba. El corazón hinchado. Pero el secreto de mi familia me carcomía. Llamadas semanales de mi madre, ¿cuándo vienes? ¿Hijo? Tu padre está peor. El cáncer avanza. Mentía sobre exámenes. Sobre dinero. Pero cada te quiero suyo era un clavo en mi ataúd. La tensión escaló cuando Carlos reapareció. Lo vi un mediodía en la plaza de la Fuente de las Granadas. Fumando con Rafael. Sus manos demasiado cerca. Mi estómago se revolvió, corrí de vuelta a la habitación. Cerrando la puerta con llave. Y me acurruqué en la cama. Lágrimas calientes rodando por las mejillas. ¿Por qué él? ¿Por qué? Después de todo. ¿Volvía a ese andaluz de risas falsas? Horas después. Rafael entró. Oliendo a tabaco y culpa. Era nada. Miguel. Solo charlar. Mentía. Y lo sabía, el moratón fresco en su cuello lo delataba. Discutimos por primera vez. Voces bajas pero afiladas como navajas. No me trates como a un niño. Grité. Si quieres follar con él. Hazlo. Pero no me mientas. Él se acercó. Furioso. Y me besó con violencia. Mordiendo mis labios hasta sangrar. Eres un idiota celoso. Te quiero a ti. Joder. Terminamos en el suelo. Cuerpos chocando en rabia y deseo. Pero el sexo fue amargo. Un bálsamo temporal para heridas frescas. La rutina se fracturó más. Yo empecé a fallar en los exámenes, un suspenso en medieval que me costó noches de llanto. Y Rafael. Presionado por sus prácticas en un estudio de arquitectura local. Se volvía irritable. Fumando 2 paquetes al día. Esta ciudad me asfixia. Confesó una noche. Mirando por la ventana las luces de la catedral nueva. Quiero irme. Miguel. A Barcelona. A donde sea. Pero lejos de esta hipocresía. Yo asentí. Pero el pánico me atenazaba, ¿y mi beca? ¿Mi familia? La carta de mi padre llegó como un veredicto, si no vuelves para Navidad. No eres bienvenido. Olvídate de la herencia. La leyó Rafael sobre mi hombro. Y su rostro se endureció. Diles la verdad. O déjalos ir. Fácil para él decirlo, su familia ya lo había repudiado. La mía era mi ancla. Oxidada pero vital. Navidad se acercaba como una tormenta. La pensión se vació, estudiantes volviendo a sus hogares. Salamanca envuelta en niebla y guirnaldas navideñas que parpadeaban como promesas falsas. Nosotros nos quedamos. Fingiendo normalidad, un árbol de plástico en la esquina. Adornos comprados en el rastro. Pero la noche de Nochebuena. Solo nosotros dos. El vino nos soltó la lengua. Brindemos por nosotros. Dijo él. Chocando su copa contra la mía. Hablamos de futuro, un piso en el barrio antiguo. Viajes a la Costa Brava. Una vida sin cadenas. Sus besos fueron tiernos esa noche. Exploratorios. Y por primera vez. Sentí amor en lugar de solo hambre. Pero al amanecer.
Mi teléfono vibró, mi madre. ¿Histérica? Tu padre ha empeorado. Ven ya. Colgué. El mundo girando. Y Rafael me abrazó. Ve. Y vuelve. Esto no acaba aquí. El viaje a casa fue un calvario, autobús nocturno. El Duero quedando atrás como un río de lágrimas. El pueblo era el mismo, casas de adobe. El olor a estiércol y pino. La iglesia con su Virgen de la Asunción vigilante. Mi padre yacía en la cama. Demacrado. Tubos en la nariz. Pero lúcido. Hijo, Murmuró. He soñado contigo. parecías Perdido. Mi madre sollozaba en la cocina. Preparando escudella con manos temblorosas. Intenté ser el hijo perfecto, oraciones al lado de la cama. Cuentos de la uni. Mentiras sobre una chica maja. Pero en las noches. Solo en mi antigua habitación con pósters de fútbol descoloridos. Soñaba con Rafael, su risa. Su toque. Su promesa. Una tarde. Mi primo, el que se casaba, me pilló revisando fotos en el móvil, Rafael y yo en la Plaza Mayor. Brazos alrededor. Sonrisas cómplices. ¿Quién es ese? Tú. ¿Amigo? Su tono era neutro. Pero el juicio latía debajo. Solo un compañero. Mentí. Guardando el teléfono como si quemara. De vuelta en Salamanca. 3 días después. La pensión me recibió con silencio acusador. Don Emilio había cambiado la cerradura, una nota clavada, fuera antes de Reyes. No más escándalos. Rafael había recogido mis cosas. Apiladas en el pasillo como basura. Lo encontré en un bar de la calle Prior. Bebiendo solo. Ojos rojos. Lo siento. Dijo. Abrazándome fuerte. Encontraremos algo. Esa noche. Dormimos en un hostal cutre cerca de la estación de tren. Camas separadas por una mesita coja. Pero sus dedos buscaron los míos en la oscuridad. No te dejaré ir. Susurró. Y yo creí. Por un instante. En finales felices. Pero la realidad es un lobo disfrazado. Enero trajo frío y facturas, mi beca recortada por el suspenso. Rafael perdiendo las prácticas por llegar tarde una vez. Discutíamos por tonterías, dinero. ¿Mudanzas? Celos resurgents. Y el sexo. Antes Salvador. Se volvió arma, noches de pasión furiosa seguidas de silencios gélidos. Una mañana. Encontré a Carlos esperándonos en la puerta del hostal. Puño en alto. Te lo advertí. Cabrón. Rafael lo derribó de un puñetazo. Sangre en la nieve. Y la policía llegó minutos después. Detención breve. Multas que no podíamos pagar. ¿Y el escándalo en los periódicos locales? ¿Pelea gay en Salamanca? ¿Violencia en la juventud? Mi nombre no salió. Pero el mío sí. Y mi familia llamó, mi madre llorando. Mi padre, aún vivo. Por milagro, gruñendo, vuelve o no vuelvas nunca. El punto de quiebre llegó en febrero. Bajo un sol pálido que no calentaba. Habíamos encontrado un sótano húmedo en el barrio de San Bernardo. Alquiler de miseria. Pero el moho en las paredes era metáfora de nuestra relación, podrida por dentro. Esa noche. Después de una cena de lentejas frías.
Rafael confesó, Carlos me ofreció mudarme con él. Tiene pasta. ¿Estabilidad? El mundo se detuvo. ¿Y yo? Pregunté. Voz quebrada. Él bajó la mirada. Eres complicado. Miguel. Tu familia. Tus miedos. No sé si puedo cargar con eso. Lágrimas ardientes. Grité. Lo empujé. Y él se fue. Puerta azotando como un latigazo. Me quedé solo. Acurrucado en el suelo. El eco de su partida resonando en las cañerías. Los días siguientes fueron un borrón de niebla y autodesprecio. Salamanca. Esa joya renacentista. Se volvió laberinto hostil, calles que me cerraban el paso. Plazas donde las parejas heterosexuales se besaban sin miedo. Recordándome mi exilio. Dormía en el sótano solo. El colchón hundido oliendo a Rafael, su colonia. Su sudor. Y me despertaba con pesadillas de mi padre muriendo sin perdón. De mi madre rezando por un hijo que no existía. No comía, perdí 5 kilos en una semana. Mis pómulos afilados como cuchillos. En la uni. Profesores notaban mi ausencia. Compañeros susurraban, el rarito se ha vuelto loco. Intenté estudiar. Pero las palabras en los libros se retorcían. Burlándose, Inquisición. ¿Herejía? Pecado mortal. Rafael no llamaba. Pero lo veía en sueños, su mano bajo la manta. Su risa en el viento. Una noche. Ebrio de anís del mono robado de un supermercado. Marqué su número. Voz somnolienta al otro lado, Miguel. Sollozos míos. Confesiones suyas, lo siento. Carlos es fácil. Pero tú. Tú eres real. Colgamos con promesas vagas. Y al día siguiente. Él apareció en la puerta del sótano. Magullado por otra pelea con Carlos. Ojos suplicantes. Déjame entrar. Lo hice. Y el sexo fue redención, lento. Reverente. Sus labios trazando mapas en mi cuerpo herido. No más mentiras. Juramos. Entrelazados en la penumbra. Pero las promesas son papel mojado. Mi padre murió una semana después. Un infarto silencioso en la finca. El funeral fue un suplicio, pueblo entero en negro. Mi madre deshecha aferrada a mi brazo. Primos lanzando miradas acusadoras. Tu amigo de Salamanca. ¿Dónde está? Preguntó un tío. Y mentí, ocupado. En el cementerio. Bajo cipreses centenarios. Eché tierra sobre el ataúd y con ella enterré mi infancia, el niño que jugaba al fútbol. El adolescente que soñaba con normalidad. De vuelta en Salamanca. Mi madre me llamó, vuelve. Hijo. La casa es tuya ahora. Rechacé. Voz firme por primera vez, necesito tiempo. Mamá. Colgué. Y Rafael me abrazó, bien hecho. La estabilidad duró un mes. Encontramos trabajos precarios, yo corrigiendo exámenes en la uni. Él dibujando planos freelance, y el sótano se volvió hogar, pósters de Gaudí en las paredes. Una radio vieja sintonizando flamenco. Paseábamos por el puente romano al atardecer. Manos entrelazadas cuando nadie miraba. Y por un tiempo. Creí en él nosotros. Pero los fantasmas acechaban.
Una carta de mi madre, he encontrado fotos tuyas con un chico. ¿Es eso? Dios te perdone. El pánico regresó. Y se lo conté a Rafael. Él suspiró, díselo todo. O déjala ir. Discutimos, yo aterrado por el desheredamiento. Él frustrado por mi cobardía. Eres gay. Miguel. Vive como tal. El clímax estalló en primavera. Durante las fiestas de Semana Santa. Salamanca bullía de procesiones. Nazarenos encapuchados marchando como penitentes. ¿Y nosotros? Irónicamente. Nos sentimos procesados. Rafael insistió en ir a una manifestación LGTB en la Plaza Mayor, banderas arcoíris. Discursos sobre derechos. Besos públicos que me sonrojaban. Míranos. Dijo. Tomándome la mano. Pero un grupo de ultras, borrachos de la cofradía rival, nos rodeó, insultos. Empujones. Un puñetazo que me abrió la ceja. Sangre en el empedrado. Sirenas lejanas. Y Rafael gritando, ¡hijos de puta! En el hospital. Puntos en la cara. Él a mi lado, nunca más te esconderás. Esa noche. En el sótano. El dolor físico palideció ante el emocional. No puedo más. Confesé. Vendajes en la cabeza. Mi familia. La sociedad. Es demasiado. Él se arrodilló, y yo te llevo. Pero tienes que elegir, ellos o nosotros. Lágrimas mías. Su furia contenida. Al amanecer. Llamé a mi madre. Voz temblorosa, mamá. Soy gay. Amo a un hombre. Rafael. Silencio eterno. Luego sollozos, Dios mío. Hijo. ¿Por qué no lo dijiste antes? Colgué. Exhausto. Y Rafael me besó la herida, bienvenido a la libertad. Pero la libertad tiene precio. Mi madre cortó contacto. El pueblo murmuró el maricón que mató a su padre de pena. Y la herencia, la finca. El dinero, se evaporó en testamento revisado. Rafael y yo nos mudamos a un piso minúsculo en el barrio de la Latina. Madrid. Huyendo de Salamanca y sus sombras. Él encontró trabajo en un estudio grande. Yo empecé una tesis sobre minorías en la España franquista, ironía cruel. Las noches eran nuestras, cenas de paella casera. Sexo que curaba. Planes de futuro. Pero el vacío familiar me roía, sueños con mi padre. Cartas no enviadas a mi madre. Un año después. En un pride madrileño. La vi, mi madre. Sola en la multitud. Con un cartel, te quiero. Hijo. Perdóname. Corrí. Abrazándola. Sollozos compartidos bajo la lluvia arcoíris. Rafael nos miró desde lejos. Sonriendo. No todo se arregló, hay cicatrices. ¿Silencios? Pero el amor. El nuestro. Floreció en el barro. Ahora. En nuestro balcón con vistas al retiro. Fumo un cigarrillo al atardecer. Rafael durmiendo dentro. ¿Valió la pena? El toque bajo la manta fue el principio del fin de mi antigua vida. Pero el inicio de esta, imperfecta. Real. Mía. Y si el mundo nos juzga, que lo haga. Nosotros ya no nos juzgamos.
La línea se cortó con un clic seco. Como una puerta cerrándose en mi alma. Y el sótano se llenó de un silencio tan denso que podía masticarlo. Rafael me miró. Expectante. Su mano aún en mi rodilla. Pero yo solo podía oír el eco de los sollozos de mi madre. Dios mío. Hijo. ¿Qué había hecho? Romper el último puente con mi pasado. El único que me anclaba a algo puro. A algo no contaminado por este deseo que me definía y me destruía. Me levanté tambaleante. El vendaje en la ceja tirando como un recordatorio de la violencia del mundo. Y salí al callejón trasero. Donde la noche salmantina olía a jazmín y humo de barbacoas lejanas. Apoyado en la pared húmeda. Vomité, no bilis. Sino palabras no dichas. Miedos acumulados como sedimentos en el fondo de un río seco. Rafael me siguió. Silencioso como una sombra. Y se limitó a frotarme la espalda hasta que el espasmo cesó. «Lo has hecho», murmuró finalmente. Voz ronca de emoción contenida. «Eres más valiente de lo que crees». Pero el valor se sentía como traición, traición a mi padre. Cuya tumba aún fresca en el cementerio del pueblo clamaba por un hijo normal, traición a mi madre. Cuya fe católica, esa misma que la había sostenido viuda y sola, ahora se resquebrajaba por mi culpa. Regresamos al sótano. El aire cargado de ozono pretormenta. Y nos amamos con urgencia desesperada, cuerpos chocando no por placer, sino por necesidad de afirmación. De que algo en este caos era real. Sus gemidos contra mi cuello fueron oraciones paganas. Y por un instante. Olvidé el teléfono que ardía en mi bolsillo como una brasa. El amanecer trajo resaca emocional. Mi madre no llamó de vuelta, en cambio. Llegó un SMS escueto: necesito tiempo. Reza por mí. Lo leí 10 veces. Diseccionando cada palabra como un patólogo un cadáver. Buscando perdón donde solo había herida. Rafael preparó café. Fuerte y amargo como nuestra realidad. Y planeamos, Madrid. Allí hay comunidad. Trabajos. Vida. Asentí. Pero el pánico me atenazaba las tripas. ¿Y si ella me repudiaba para siempre? ¿Y si el pueblo? Ese nido de chismes eternos. ¿Me convertía en el monstruo de las leyendas locales? La uni se volvió infierno, profesores que notaban mi distracción. Compañeros que me evitan tras el artículo en el periódico local: ataque homofóbico en procesión. 2 jóvenes heridos. 1. Un tipo de mi clase llamado Javier. Se acercó en el pasillo: oye, Miguel. Si necesitas hablar. Soy aliado. Su mano en mi hombro fue cálida. Pero yo me encogí. El toque de un extraño, un recordatorio de lo vulnerable que era ahora. La de Nenen se volvió asfixiante. Rafael. En su optimismo madrileño soñado. Empezó a empaquetar, a libros. Ropa. El dragón tatuado en su espalda que ahora yo trazaba con labios reverentes cada noche. Pero yo me paralizaba, facturas pendientes. La tesis a medio hacer. El miedo a lo desconocido. Una noche. Después de una cena de migas extremeñas que quemé. Exploté: no puedo irme. ¿Y si ella me necesita? ¿Y si muere como papá? ¿Odiándome? Él se levantó. Ojos llameantes: estás eligiendo fantasmas sobre nosotros. ¿Para qué confesaste? ¿Entonces? La discusión escaló. Platos rotos contra la pared. Palabras que cortaban más hondo que cristales: eres un niño asustado. Me espetó. Y tú un egoísta que huye.
repliqué. Terminó con él saliendo a la lluvia. Puerta azotando. Y yo solo, acurrucado bajo la manta manchada de vino. Reviviendo la noche del toque inicial, su mano inocente que había desatado esta avalancha. Horas después. Volvió empapado. Oliendo a cerveza y arrepentimiento. No puedo sin ti. Confesó. Arrodillándose. Nos reconciliamos en el suelo frío. Sexo tierno y reparador. Susurros de perdón entre jadeos. Pero la grieta estaba allí. Invisible pero profunda. Como las fallas geológicas bajo la meseta castellana. Decidimos posponer Madrid un mes más. Para cerrar ciclos. Yo llamé a mi madre de nuevo. Voice mail esta vez, mamá. Lo siento. ¿Te quiero? Llámame. Nada. Rafael me arrastró a terapia en la uni. Un consejero LGTB con oficina en el sótano de la Facultad de Psicología. Sesiones donde lloré por primera vez sin vergüenza. Desentrañando el nudo de culpa católica que mi familia me había atado al cuello. El turning point real llegó en Pascua. Semanas después. Una carta certificada, mi madre. En letra temblorosa. Convocándome al pueblo para hablar del testamento. El corazón me dio un vuelco, ¿me desheredaba? Rafael insistió en acompañarme, no irás solo. El tren a mi pueblo fue eternidad, campos amarillos de trigo. El Duero serpenteando como vena expuesta. Al llegar. La casa familiar parecía encogida. Las gallinas picoteando en el patio como testigos mudos. Mi madre abrió la puerta. Más delgada. Ojos hundidos. Pero con una sonrisa frágil. ¿Hijo? Rafael esperó fuera. Fumando nervioso. Mientras ella y yo nos sentábamos en la cocina de azulejos blancos. El reloj de pared tic-tacando como un corazón mecánico. Tu padre lo sospechaba. Empezó. Sirviendo café solo. Decía que eras diferente. Pero te quería igual. Lágrimas suyas. Mías. Confesé todo, el secreto. Rafael. El toque bajo la manta que lo cambió todo. Ella escuchó. Manos entrelazadas sobre la mesa. Y al final. Suspiró, el Señor perdona. Y yo también. Pero duele. Miguel. Duele verte sufrir. No hubo abrazos eufóricos. Solo un pacto tácito, visitas esporádicas. Silencio sobre detalles. Tiempo para sanar. El testamento se mantuvo, la finca vendida. Dinero para mi futuro. Sin condiciones. Salí al patio. Rafael esperándome con brazos abiertos. Y por primera vez. Besé su mejilla en público, ante el vecino chismoso que espiaba desde la valla. De vuelta en Salamanca. El alivio fue efímero. Don Emilio nos echó definitivamente. Y mudarnos se volvió urgencia. Cargamos cajas en un coche alquilado. Despidiéndonos de la ciudad con una última cerveza en la Plaza de Toros Vieja. Adiós. Vieja puta. Brindó Rafael. Madrid nos recibió con bullicio, chueca vibrante. Bares con banderas. Pero también soledad en la multitud. Nuestro piso en Malasaña era caos, goteras. Vecinos ruidosos. Pero nuestro. Las noches eran refugio, cocinar gazpacho andaluz, receta de su abuela. Follar contra la ventana con vistas a Gran Vía. Reír de tonterías.
Sin embargo, la Vic ACH no se evaporó, mutó. Mi madre empezó a escribir cartas semanales, rezo por ti y tu amigo. Progreso. Pero punzante. Rafael. Por su parte, lidiaba con demonios propios, llamadas de su padre. Vuelve. Hijo. La fase ha pasado. Rechazaba. Pero el rechazo dolía. Una noche. En una discoteca de Chueca. Un ligue lo tentó, un moreno de ojos felinos. Y aunque no pasó nada. La duda me carcomió, ¿soy suficiente? Discutimos de nuevo. Pero esta vez. Con madurez, terapia de pareja. Promesas renovadas. El verano trajo calor sofocante y revelaciones. Visitamos a mi madre, ella cocinó cordero asado. Rafael charló de arquitectura con el tío viudo. Y por un rato. Fuimos familia. Pero el clímax latente acechaba, Rafael recibió oferta de trabajo en Barcelona. Ven conmigo. Suplicó. Dudé. Atado a mi tesis en Madrid. Dame tiempo. La tensión regresó. Sutil como niebla. Otoño madrileño, hojas doradas en el Retiro. Viento que arrastra recuerdos como confeti. Nuestra relación. Ahora un año vieja. Se había sentado en rutinas cómodas pero frágiles, mañanas de croissants en la cama. Tardes de él en el estudio y yo en la biblioteca de la Complutense. Noches de series y sexo perezoso. Pero el ofrecimiento de Barcelona era un elefante en la habitación. Pisoteando el suelo con cada mención. Es solo un ascenso. Decía Rafael. Pero sus ojos brillaban con ambición. Ese fuego que lo había llevado de Madrid a Salamanca y ahora más allá. Yo sonreía. Claro. Piénsalo. Pero por dentro. ¿El pánico era un nudo gordiano, lo seguía y abandonaba mi doctorado? ¿O lo perdía y volvía al vacío? La DNN se filtró en grietas pequeñas. Él llegaba tarde. Oliendo a café y colegas. Y yo interrogaba con sutileza, ¿buen día? Sus respuestas. Evasivas. Avivaban celos irracionales, imágenes de manos ajenas en su dragón tatuado. Una noche. Después de un vermú en la Latina. Confesó, el jefe me presiona. Dicen que soy el futuro del estudio. Celebramos con cava barato. Pero el brindis sabía a despedida. ¿Y si voy solo un año? Propuso. Tú vienes después. Asentí. Pero el insomnio me visitó, sueños de trenes que se alejan. Su silueta en andenes lejanos. Mi madre. En su progreso titubeante. Nos invitó a acción de gracias, irónico. Dada su fe. Viajamos al pueblo en ave. Rafael nervioso fingiendo interés en las viñas. Ella lo recibió con abrazos torpes, Rafael. ¿Cómo va ese trabajo? La cena fue surreal, pavo asado. Relatos de infancia mía que él oía por primera vez. Risas forzadas cuando ella preguntó, ¿cuándo boda? Sonrojados. Cambiamos tema a fútbol. Esa noche. En mi antigua habitación. Follamos en silencio. Su mano tapando mi boca para no alertar a la casa. Al día siguiente. Ella me tomó aparte, es bueno contigo. No lo sueltes. Lágrimas mías, temo perderlo. Su abrazo. Primero sin reservas, el amor verdadero no se pierde. ¿Se elige? De vuelta.
La decisión pendía. Rafael aceptó el puesto. Mudanza en diciembre. Ven en verano. Suplicó. Empaqué su vida, libros de arquitectura. Ropa. Nuestra manta de Salamanca. Reliquia manchada de recuerdos. El aeropuerto fue puñalada, besos salados. Promesas de videollamadas diarias. Te amo. Dijo. Y el avión lo llevó. Dejando Madrid más gris. Los meses solos fueron purgatorio. La tesis avanzaba. Pero el piso vacío resonaba con ausencias, su lado de la cama frío. El balcón sin su cigarrillo matutino. Llamadas nocturnas, echo de menos tu olor. Gemía él. Y masturbábamos a distancia. Voces roncas por la pantalla. Pero la distancia aviva dudas, fotos en Instagram de él con colegas guapos. Fiestas en el barrio gótico. ¿Quién es ese rubio? Preguntaba. Y él reía, celoso. Solo amigos. Pero la semilla de inseguridad germinaba. Navidad solo, mi madre me invitó. Pero fui a Barcelona. Rafael me recibió en un ático provisional. Vistas a la Sagrada Familia. Bienvenido a casa. Días de magia, paseos por la Rambla. Sexo en hoteles kitsch. Paella en la playa. Pero bajo la alegría. El elefante, mi tesis acaba en junio. ¿Y luego? Él evadió, hablaremos. Enero trajo tormenta. Una llamada, he conocido a alguien. Nada serio. Pero. Hablamos. El mundo se derrumbó. Grité. Lloré. Colgué. Días de silencio. Luego reconciliación virtual, fue un error. Te extraño demasiado. Pero la confianza se resquebrajó. Como porcelana agrietada. Volví a Madrid. El piso un mausoleo. Y empecé terapia solo, sesiones donde desentrañé mi apego ansioso. Forjado en el rechazo familiar. Primavera, visité Barcelona. Él estaba cambiado, más seguro. ¿Más distante? Discutimos en un café de Gracia, necesito espacio para crecer. ¿Y yo? ¿Soy freno? Lágrimas en público. Miradas de extraños. Regresé rota. Pero decidida, terminar la tesis. Mudarme. Llamé a mi madre, me voy a Barcelona. Por amor. Su bendición, ve. Y sé feliz. Junio, mudanza caótica. Cajas en tren. Llegada a un piso compartido en Eixample. Rafael me recibió con flores. Pero el reencuentro fue awkward, sexo torpe. Conversaciones superficiales. Demos tiempo. Dijo. Asentí. Pero el corazón sangraba. El verano fue prueba de fuego. Trabajé freelance en historia cultural. Él en el estudio. Noches de terrazas en el Born. Celos mutuos, mi colega gay. Su asistente femenina, avivaron fuegos. Una noche. En una fiesta. Lo vi coquetear, huí a la playa. Sollozando bajo estrellas. Me encontró, no te pierdo. Hicimos el amor en la arena. Olas lamiendo pies. Y juramos verdad absoluta. Pero el clímax se gestaba. En agosto. Su padre llamó, vuelve a Madrid. Olvidamos el pasado.
Rafael dudó. Ojos perdidos. Solo una cena. Fui con él. Familia tensa en chalet de La Moraleja, madre sonriente. Padre rígido. Hijo. Hemos cambiado. Pero las miradas decían lo contrario. En el coche de vuelta. Explotó, no puedo fingir. Los odio. Llanto compartido. Mi mano en la suya. Septiembre, estabilidad frágil. Empecé doctorado en la UB. El ascendido. Vida cotidiana, mercados en la Boqueria. Folladas matutinas. Planes de viaje a Andalucía. Mi madre visitó. Abrazos reales. Incluso bromeó sobre nuestra boda. Invierno barcelonés, mistral frío azotando el Mediterráneo. Luces navideñas en Passeig de Gracia como venas luminosas. Nuestra relación. Ahora 2 años. Era un tapiz tejido con hilos de resiliencia y remiendos. Rafael y yo habíamos aprendido el lenguaje del compromiso, discusiones cortas. Sexo como puente. Terapia mensual en un centro LGTB del Raval. Pero bajo la superficie. Corrientes subterráneas, mi inseguridad residual. Su ambición que lo llevaba a noches largas en el estudio. Es por nosotros. Decía. Y yo creía. Cocinando fideuá para su regreso exhausto. La crisis acechó en Reyes. Una oferta para él, París. Un proyecto con un atelier famoso. 6 meses. Suplicó en la cama. Su aliento cálido en mi oreja. ¿El pánico resurgió, otra vez distancia? Discutimos, yo aferrado a la estabilidad recién ganada. El soñador de horizontes. No puedo estancarme. Miguel. Tú lo sabes. Lágrimas mías. Su frustración. Al final. Accedí, ve. Pero vuelve. El aeropuerto fue de Javillu, besos prolongados. Promesas de fines de semana en Eurostar. París lo transformó, fotos de la Torre Eiffel nevada. Croissants compartidos con arquitectos chic. Un brillo en sus ojos que no era solo jet lag. Llamadas diarias, te echo de menos. Pero esto es inspirador. Yo sonreía en pantalla. Pero el piso en Barcelona se sentía tumba, cama solitaria. Eco de sus pasos ausentes. Salí más, bares en el Gothic. Amigos nuevos de la uni. Un flirt inocente con un profesor italiano que rechacé. Fiel como un perro. Bromeé con Rafael. Pero el comentario picó, ¿dudas de mí? La fisura se ensanchó en febrero. Mi madre enfermó, gripe que derivó en neumonía. Y volé al pueblo solo. Rafael. Atascado en deadlines. Envió flores virtuales. En la casa familiar. Velándola en hospital. Recordé noches de infancia, ella cantando villancicos. Yo escondiendo mis primeros deseos. Dile que lo quiero. Susurró ella. Débil. Llamé a Rafael desde la sala de espera, ven. ¿El vino? Vuelo de madrugada. Y en el pasillo estéril. Nos abrazamos, no más separaciones. Mi madre se recuperó. Despidiéndonos con bendición, cuídaos. Pero París lo reclamaba. Regresó cambiado, acento con deje francés. Ideas de mudarnos allá. Imagina, tú enseñando historia en la Sorbona. Yo diseñando para el mundo. Soñé.
Pero el arraigo, familia. Amigos. Barcelona como hogar ganado, me frenó. Discusiones nocturnas, eres egoísta. Gritó una vez. Tú huyes de raíces. Repliqué. Sexo reconciliador. Pero cada vez más mecánico. Como ritual para tapar grietas. Primavera, clímax inminente. En una cena con sus colegas parisinos, visita relámpago. Un arquitecto guapo. Laurent. Lo miró demasiado. Celos míos. Justificados cuando encontré mensajes, ven a París solo. Echo de menos tu fuego. Confrontación en el piso, me engañas. Él negó, solo coqueteo. Tú eres mi ancla. Pero la duda era veneno. Pasé noches en vela. Reviviendo el toque inicial en Salamanca, inocencia rota. Ahora confianza hecha añicos. El punto de no retorno, mayo. Su contrato extendido. Quédateme. Suplicó. Pero yo. Fortalecido por terapia. Dije no, ven tú. O perdemos esto. Rabia suya, siempre el mártir. Empacó. Furioso. Pero al día siguiente. Arrepentido, tienes razón. París puede esperar. Canceló. Perdiendo prestigio. Y el resentimiento se instaló, miradas frías. Silencios en cenas. Verano, prueba final. Viajamos a Costa Brava. Playa de Cadaqués. Aguas turquesas lavando pecados. Allí. Bajo estrellas. Confesó, tengo miedo. De estancarme. De no ser suficiente. Yo también. Pero juntos. Hicimos el amor lento. Como en los principios. Y juramos, no más huidas. Otoño, equilibrio renovado. Él rechazó París. Enfocándose en proyectos locales, yo defendí la tesis. Con aplausos y oferta de profesorado. Mi madre visitó Barcelona. Conociendo amigos nuestros. Incluso asistiendo a una gala LGTB tímida. Estoy orgullosa. Dijo. Pero el drama psicológico persiste. Sutil, noches donde dudo de su mirada distraída. Días donde él suspira por lo que pudo ser. Es la vida real, no happily ever after. Sino ever after con espinas. 2 años y medio después. Barcelona es nuestra cicatriz y corona. Vivimos en un ático en Gracia, fruto de su ascenso local. Mi sueldo de adjunto. Con balcón donde plantamos tomateras que mi madre envió del pueblo. La rutina es bálsamo, mañanas de café en la nena. Él esbozando en la mesa. Yo corrigiendo ensayos, tardes de paseos por Parkwell. Manos entrelazadas sin miedo, noches de tango en el Apolo. Cuerpos pegados en penumbra. El sexo ha evolucionado, ya no urgencia desesperada. Sino exploración profunda. Risas entre gemidos. Ternura en los after. Pero las sombras no se disipan del todo. Mi madre. Ahora abuela honoraria de sobrinos lejanos. Llama quincenal, cuéntame de Rafael. ¿Sigue ese dragón en la espalda? Ríe. Pero hay pausa. Eco de la fe que aún lucha. Rafael. Por su parte. Rechazó una oferta de Nueva York este mes, no sin ti. Orgulloso. Pero sé que duele. Esa ambición domesticada por amor.
Discusiones menores, dinero para reformas. Vacaciones con mi familia, se resuelven con terapia. Ahora ligera como mantenimiento. El clímax retrospectivo fue el viaje a Salamanca. Verano pasado. Regresamos por aniversario, la pensión vieja. Ahora Airbnb hipster, la plaza mayor. Donde besamos abiertamente, el sótano alquilado por nostálgicos. Don Emilio había muerto. Su fantasma disipado. En nuestra antigua habitación, reconstruida. Revivimos la noche, manta nueva. Pero mismo fuego. Aquí empezó. Susurró. Y nunca parará. Respondí. UQ, él diseña un centro LGTB en el Eixample. Yo publico un libro sobre identidades queer en la España posfranquista. Mi madre lee extractos. Orgullosa a medias. ¿Rafael's familia? Contacto mínimo. Pero una carta de su madre, perdóname. Pasos. Hoy. En el balcón. Con el sol poniente tiñendo la sagrada familia de oro. Fumo su cigarrillo compartido. Él duerme dentro. Exhausto de un día de reuniones. ¿Valió la pena el toque bajo la manta? ¿Esa rendición que desató tormentas? Sí. Porque en el caos encontramos verdad, amor no es ausencia de dolor, sino elegirlo pese a él. Y si el mundo aún juzga, un vecino murmurando. Un artículo homófobo en prensa. Que lo haga. Nosotros caminamos erguidos. Manos unidas. Hacia un horizonte sin promesas falsas. Solo posibles. ¿Moraleja? Ninguna. Solo esta, vive. Ama. Rompe. El resto es silencio.